egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele amen. Ndarhuthixo ngokwencebasa cima izixeko zam nesiyolungileyo xa ndizawuvula umlomo nesiyolungileyo kweli khaya likamanisobayeni ebudeni bendlela nesiyolungileyo ekudleni kwethu beyomi siyancina ke Thixo kodwa ke sisondela kuwe ngeli xesha nesiyolungileyo nakumama engena endlini akhe nesiyolungileyo engena mesiyolungileyo iinyawo zijonge phezulu Thixo dume nguqulunga xa ezawuhamba endululwa nesiyolungileyo uyokubekwa kwikhaya lakhe lokulinda ezawuhamba ngoba khange sixelelwe mesiyolungileyo sawuhamba nini na kwathiwa sawuhamba nabantwana bethu neemfuyo zethu sonke kodwa ke ngeli xesha nankwengena nantsi inkonzo yakhe mesiyolungileyo ezawuqhutywa Thixo dume nguqulunga ezoqhutywa ngabashumayeli bamthatha bambeke ngasenkundleni siyayiyaleza ke Thixo siyayiyaleza le nkonzo kuba isisiqala Sisibela ngawe Nkosi masingaze sidane naphakade ngobulungisa bakho sihlangule sisize sithobele indlebe yakho usisindise ibaliliwa kuthi size kulo ngamaxesha onke ukuze sikhumbule umama wethu notata wethu abasishiyileyo sibenzela le nkonzo ingcwele yokubatyhila la matye sakutyhila ke la matye asisiqinisekiso sokunyaniseka kwethu kubazali bethu abangasekhoyo